Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkolóre kutta fiça diyé dé deházar, militeri kaunsilor torfóttu, ar dhíkattu, ARSAr torfóttu no dóro gorí fiça diyé dé deházar. Te ehón Mog bagi ókkolór torfóttu sukót gúm nái, feçót bát nái, ziyán niki kobza goijjílam dé asé dé yían dé zaibógoi. Te yíantu lagatar foittó din maze Mongdu Busidongor maze Mog bagir addar maze te Mog bagi de beca beci tabá óiye dé óiye, belding ókkol nuksan óiye dé óiye, kessú mozlum Rohingya koum ó duk faiyé dé asé. Te hámaka zalem ókkole zalemore hámla gorédde hoilé bekosúr tura mura nuksan óibo. Te Mogor midiya ókkolor maze kessú propaganda gorédde deházar ARSA de militeri loi miliyóre Mog bagire marer en hoiyóre. Háir bái, enol kessú hóbor onoráre añí zanabálla buliyóre kucíc goríyum. Aijjar video maze yíantu dui ek din online maze no accílam. Hóbora hóbori onoráre hoi no fari, bout báinde sinta goródde deházar háusa fore hóbora hóbori hou. Háir ziyán ók bái, enol zamela accílam de dóro. Te háir, e foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde ehón Mogor midiya ókkolor maze kessú propaganda hoila de eriya, endilla Mogor zin niki dagabas midiya asé dé asé hoi faro, Rohingya koumor mukhalek, Rohingya koumor hátiyar dóriyar ba mukhalek foila de. Hóde eddíkattu hóde militeri kaunsile hóde háwai hámla gorér, ar eddíkattu hóde ARSAr hóde activity zin niki asé, mani lora sora eriya beca beci bari giyé goi Mongdu adde Bangladecor bordari elakar maze, ze thaim maze militeri ókkol hóde háwai hámla gorédde asé Arkanor maze, Mongdu, mani Mongdu Busidongot ar Bangladec adde Bormar bordari elakar maze. Toi yíantu Jun macor cúruttu dóra dóriyóre militeri kaunsilor torfóttu hóde bar bar hóde lothai lothaiyóre hóde hámla gorér Mongdu Busidongor maze, buijjó né? Ar Bangladec adde Bormar bordari elakar maze. Yar baade same thaimor maze hóde endilla ARSA ye hóde Mog bagi loiyóre hóde maramari ódde asé. Edin na ziyán niki Mitai adde Tombru maze zin niki maramari óiye dé asé, inor babote hóde eriya. Te Tombru adde Mitai hóde zaga inor maze aziya no, ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre yar age yó beci bar maramari ókkol óiye dé asé, buijjó né? Yían noiya hotá no. Buijjó né? Te ehón militeri kaunsilor torfóttu eçé marer hoiyóre uçé uin loiyóre in loi itarare milai diya no forer kiyólla. Añára yar age beci video ókkol dekí dé asé, hóbor ókkol fúnni dé asé. ARSAr torfóttu endilla Mog bagir adda ókkolore zai zaiyóre gíri gíri kuñir mare fán maijjíl dé. Te already onoráre edin añí hoilam dé asé, óite fare onorá kessú fúinno, óite fare ar kessú no fúno. Endilla ziyán niki age ARSA ye maijjíl dé yíanor babote kessú onoráre añí hoi di, táki no fúno dé ítarattú buzíte asán fán. Te edin na ARSAr torfóttu elan goijjíl dé asé, soledde mani Julai macor 1 tarikor din eriya, buijjó né? Te ARSAr torfóttu endilla lagatar maze duwá maramari solil hoil, uggúa maramari solil dé endilla, ziyán niki Mitai hoiyóre fara asé dé asé, yíanor maze binna, Jun macot eriya, Junor cúruttu eriya, buijjó né? Sorry, Julai cúruttu, 10 baze 50 minitottu dóra dóriyóre 1 baze 20 minit foijjonto Mitai hóde fara yíanor maze solil maramari. Yar baade endilla 10 zon hañsé hañsé Mog bagire endilla ítara mani gali goijjíl dé asé, yar baade aró háñt zon hañsé hañsé jahannamot foóñsail dé asé, buijjó né? Yar baade dusára ar uggúa maramari óil dé asé, ziyán niki Tombru maze, buijjó né? Ódode edin dinor 3:30 bazettu dóra dóriyóre 4 baze 30 minitor maze maramari óil, ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre. Éçe yó kessú Mog bagire fañs zon hañsé hañsé jahannamot foóñsail. Yar baade beca beci gali óil dé asé, háñt zon hañsé hañsé. Ar beca beci Mog bagi ókkol fiça bordac gorí no fari, dail goi diyó asé. Ar beca beci ítarar sai saman ókkol ARSA ye fail dé asé. Ar ARSAr torfóttu duni maramari maze duni mikká kamiyab óiye, honó jane male honó kisímor nuksan no. Bolke Mog bagire jahannamot foóñsaiye, gali goijjé, ar beca beci sai saman ítara kobza goijjé ARSAr torfóttu, ar beca beci Mog bagi ókkol e duror maze fissá dail goi dé asé. Te ya, inore Mog bagi ókkolore milaiyóre ki hoór? Hóde ARSA ye hóde militeri loiyóre miliyóre hóde mani ki gorér, maramari gorér, en gorér, un gorér, en hoór. Háir ziyán ók, yar baade ar dhíkattu hotá óilde, añárattú hámica hotá yían buzá foribó dé, Rohingya koumor ducmon, ARSA hóde íbar ducmon óilde foila cúruttu militeri, Mog bagi no. Buijjó né? ARSA hóde íba foila cúruttu 9 October or maze hámla háre goijjíl, militeri goijjíl, zaga ba zaga maze goijjíl. Buijjó né? Te yar baade ze thaim maze Mog bagi ye militeri hámla gorér, Mog bagi ye Rohingyare hámla gorér, e thaim maze militeri kaunsilor torfóttu lorai Mog bagi loiyóre militeri loi soille, e thaim maze ARSA hóde íba ye maze maze sai tákkil. Te Mog bagi ókkole ze thaim maze Rohingya koumore hámla goijjé, Rohingyar beca beci fuain, ARSAr fuaindóre eçé kemor maze maijjíl dé asé Mog bagi ye, buijjó né? Onora yar age dekkílam mora ítarare, añárar báiyain ókkolore cóhid gorí felil dé Mog bagi ye. Buijjó né? Yíantu dóra dóriyoré abbar ARSAr torfóttu Mog bagi loiyóre cúru goijjíl. Ze thaimor mazé aró Mog bagi ókkole zahér bahéri Ruáingga koumoré maijjé, fura diyé, baade dóri loi giyé goi. Mani zedún zulum ókkol goijjé dé asé eriya. Yíantu dóra ARSAr torfóttu militeri loi goijjé, Mog bagi loi goijjé, Mog militeri dá goi Arkanottu, buijjó né? Te ARSAttu honó Mog bagi loiyóre gorá no forer. Buijjó né? Áte sugosé duizon ducmon loiyóre gorónottu aré asól ducmon zar loi gorá foré, tar loi gorá foré dua, buijjó né? Bol ikká gorá foré de. Hárikka ehón no zair. Te yiántu military council or torfóttu ziín niki hámla goijjíl de asé, Mongdu Busidongor mazé, ziín niki foila cúruttu Mongdur mazé Kein Cong hoiyóre ziyán niki Mog bagir bodda gáñthi yar age military accíl de eri, buijjó né? July 2 tarikor din dinot 3 baijjé de etún mazé ziín niki White Whale loiyóre, endilla jet plane loiyóre hámla ókkol goijjíl de asé, dinor 3 bazottú dóra dóriyoré, endilla 3 bazi 13 minit foijjonto, ziínor mazé diyan hañsé hañsé jet plane loiyóre ítara hámla goijjíl de ére, háñttu hañsé hañsé 500 pound ola bum ókkol maijjíl de asé. Onoráre aññí cúruttu fothó ókkol daháiyi de ére hondilla tobáiye, hotot báñgi nuksan ói giyói de deikkó, buijjó né? Yar baade abbar 3 bazi 17 minitottú dóra dóriyoré 3 bazi 32 minit foijjonto ziín niki White Whale hoiyóre plane asé de asé, íin loi aiyóre endilla bodda bodda 500 hámla goijjé de asé. Yar baade endilla aró bum ókkol 27 hañsé hañsé félai de asé lagatar mazé, zaga ba zagar mazé, buijjó né? Toi endilla beca beci total hoito sadden hoddé hoilé 33 hañsé hañsé bum maijjé de asé Mongdur town or mazé uá, buijjó né? Ín Mog bagittú adde entu decóttu mani report zanai de motabek. Ziínor mazé niki endilla beca beci hodún Mog bagi maijjé hono hobo, buijjó né? Ar gáli óiye ín tará zane de. Toi ínor mazé ítara mani ki no hoó, sirif tura goríyoré endilla mani sairjon hañsé hañsé endilla ziyólor hodi eriya military member ókkol mori giyé goi en hoiyé de. Yar baade endilla arzon boro mani bodda officer ó mani captain level or endilla mani ere mori giyé goi en hoiyé, buijjó né? Toi ya e fura zedún kemp accíl, ínor mazé sirif ítara sairjon hodi adde military r ziyólor bútore sairjon ín niki accíl de, onorá nizeré nize ya báfo. Hodún Mog bagi moijjé, hodún jahannamot giyé, ín ebbe bodda headquarter zaga ínor mazé kessú Rohingya ókkolor torfóttu fúna giyé de motabek beca beci ódor 12 Mog bagi moijjé adde ar gáli óiye en hoór, buijjó né? Toi ehón Mog bagi ókkolor torfóttu sisrani fári giyé goi de dahá zar uá, buijjó né? Yar baade ar dhíkatu ítara oinno oinno noya noya propaganda ókkol gorédde dahá zar. Te háir zene bok, ziín niki ehónor time or mazé ARSA r hámla ARSA gorér, ehón hotá óilde Mog bagi ókkol fiça hái baade, buijjó né, beca beci gáli ódde asé. Te endilla Arkanottú entu sida Mongdur entu sida uzu gorí ítara uçé Bangladecor kule dabai tabai goittó zai no farer. Buijjó né, ar Arkanor mazé uçé honó bála zaga nái, ítara elac goríbolla. Edin onorá fúnnila, Mog bagir boro Thoima Nainga zibá asé de asé, íte yó endilla bumor hámlar mazé duk fonor zoriya Bangladec decór mazé ere elac goittó giyé en hoiyé. Te ziyán niki official honó honíkkattú luwat fa no za, beca beci unofficial maincór torfóttu hoil de asé. Te Bangladecor hókumotoré ítararé gireftar goríbolla Thoima Naingare, buijjó né, íte ere elac goittó giyé de time ot. Te háir, ehón Mongdur town or mazé ódde ziín niki ere beca beci fiça hái de asé Mog bagi namor Mog terrorist ókkol jahannamot giyé de din giyói, gáli óiye de zetará asé, ítararé zodi Bangladecor kule fara foredde hoilé hámaka tombur uren tu ziín niki áñçiyoré ekultú kule fargare fare de asé, endilla zagattú loi za forer, buijjó né? Te ehón ítarar hotá óilde ARSA zibá asé de asé, ARSA r adda aksoriyot zaga ínor mazé, buijjó né, zaga ínor mazé Mog bagi ókkol luma no za, zai no fare dhoore. Kiyólla giyé moijjé ere ar honó zinda aibar nái, honíkka loribaró nái, buijjó né? Te ehón hotá óilde mani milaiyóre fakkára ikká ikká ARSA r óile propaganda gorédde eriba, buijjó né? Hoóde ARSA military loi mille en un, buijjó né? ARSA ttu military loi mile no foribo. Toi already ARSA r torfóttu ínore ítara inkar goijjé. Ziín niki yiántu guzori giyé de Junor 29 tarík, 30 tarík, Julair 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, ziín niki hámla ókkol goijjé de asé military council or torfóttu, íin loiyóre ARSA loiyóre honó baza nái. ARSA r mazé ARSA asé, ARSA ttu ziyót maron asé, iyór mazé ARSA ye maijjé, buijjó né, hotá endilla. Yar baade endilla ziín niki Mog bagi ókkolor media ókkolor mazé kessú endilla noya endilla foila de dahá zar uá. Mani ítara kessú ARSA r member ókkolore maijjé, ARSA r hátiyar dhoilla borilla kobza goijjé, aza faza, endilla yó hudún foila de dahá zar, lekin asolor mazé endilla no. Buijjó né, ziín gorón, ziín kobza gorón asé, ín ARSA ye goijjé de uá. Buijjó né, agor zodi ARSA r sis zodi ítara zodi kobza goittó, yáto ARSA r honó uggwá member ore ítara maittó, keén keén gorí social media mazé tuli tuli onorá nize baze buzó. Yar age hodún ARSA r furana háli gáñthir mazé zaiyóre Mog bagi ókkole fotó mari mari ítarar furan bazu tazu hoçé hoçé fail de ínore social media mazé keén keén goijjíl, buijjó né? Te hotá óilde, kaháni óilde endilla, barir mazé hoito sadden hoddé hoilé Mog bagi ókkole ziyán ekkán soppon dekíl, Rakhine Pirini banaibólla, tarár hókumot banaibólla, yiántu hoyek din military council or torfóttu nizam accíl, Arkanor o saidor mazé maijjíl, Mongdu Busidor mazé ekká thánda accíl. Mani ítara ailé yó jet plane loiyóre uriyóre fakká dikká zaitogói. Yáto lagatar dóro gorí ziín niki maijjé dé asé, Mog bagi ókkolor torfóttu hoilla gíla musuri aigiyé goi, buijjó niya? Toi yar baade ar Mongduttu beca beci Mog, buijjó né, Bangladecor ókkole dhai dhai gólor goi diyó dahá zar, dhar goi diyó dahá zar, buijjó né? Toi ín koum óilo de endilla, buijjó né? Arkanor mazé, especially Mongdu Busidor mazé eçé Bangladecor Bangali Mog ókkol, Samma ókkol, Murung ókkol beci, buijjó né? Natala ókkol óite, ín oinno zagattú, Bangladecottu, Nepalottu, Sri Lankattu, ikká ikkáttu aníyore, e Ruáingar zagaré bola zuri hári loi loi ítara eçé dil dibo, buijjó niya? Toi zehón mara cúru goré, agottú sótta di ítara dák óiyo dode, buijjó né? Yar baade ek din zodi Arkan azad ódde hoddé óile ín no táibo dode, bekkún táibo, buijjó né? Hári cúkuriya bái, enol eddúr. Ar ekká goríyore ocántir hotá óilde hiyán hoilé, ítara ziín niki hawai hamla ókkol goijjé hoddé asé, íinor mazé Mongduttu de honó eddúr hóbor neeli no aiyé, awam pablik moijjé de yían, Mongdur mazé aksoriyot Mog bagir Theram gáñthir mazé maijjé de asé. Te lekin añárar Busidongor mazé hawai hamla goijjé de eçé, Mog bagir gáñthi baade kessú awam pablik ókkolor gór duar ókkolor nuksan óiye de dahá giyé, yar baade ar kessú endilla gura gara fuain suain ókkolor duk fa giyé de dahá giyé wa. Buijjó né? Lekin Mog bagi yó beca beci moijjé de gali yó hoddé endilla zana giyé. Te Mog bagi ókkol de honó kiyamotor din binna de hodún Mog bagi moijjé de yían no hoibo wa. Buijjó né? Ar ziín niki Ruáingga, hodún Ruáingga Mog bagi boinno diya, nizor koumor hún fibolla buliyóre, Mog bagir uniform finiyóre. Eçé Ruáingga koumor bútore uniform fine mazé dui kisim asé. Ek kisimore bola zuri golaiyé, ar kissime bola zuri Mog bagir pawar háibolla goilló de asé. Zetará niki bola zuri golaiyé de asé, ítara de suor de duñre hámaká Mog bagittú dár goi. Buijjó né, ziín niki Mog bagir pawar háibolla goilló de asé, zulum goríbolla nizor koumore. E hawai hamla, yáto nizor koumor hamla, zikká tuáñra moriba moro. Kuri moro fán moriba, morile jahannamor mazé tuáñrare no furan no dibo. Buijjó né, jahannamor dargá banaibó de tuáñrare, yían monot rakíba. Háire Allah tuáñrare hedayot dók, aijjó sóiyi rasta asé. Buijjó niya? Nizor koumore faida foóñsai no faille, ducmon loi miliyóre nizor koumore nuksan óile no foóñsaiyo. Assalamu alaikum.